Binatang yang tidak dapat dimakan, serta hukum memeliharanya, seperti anjing, monyet, tiong, dan lain-lain. Ya, nyoe jawaban nyang pertama ilée talakée bak Abati nyang na di Aramiah. Kepada Abati, kamoe persilakan dengan segala hormat. Terima kasih. Dalam ilmu fikih na undang-undang tentang ketentuan untuk keabsahan ataupun sah bloe peubloe. Antara laén syarat nyang taeu dalam rai dalam matan Takrib phon, benda nyang tapeubloe harus suci, tahirun. Nyang syarat ilée, maka hana sah peubloe najis. Maka inoe bak contoh, anjing nyoe ka iteubiet, nyang inan han sah bloe peubloe. Karena Nabi neujelas dalam saboh hadis, juga dalam kitab I'anatut Thalibin, naha Rasulullah an samanil kalbi. Dilarang lé Rasulullah daripada harga asée. Nyang menunjuki di sinan an akhdhi, an akli, an milki, neularang, berarti hana milék. Bila tatransaksi, tabloe, tapeubloe benda nyang meunajih lagée asée, maka ureuëng nyang peubloe hana dimiliki péng nyan, dan ureuëng nyang bloe berarti telah melakukan transaksi nyang haram, nyang hana izin. Nyang keudua, syarat benda nyang tapeubloe nyan harus muntafa'en, manfaat. Manfaat nyang geulegalisir, geurestui lé agama. Maka iteubiet lagée gitar, nyan gitar na manfaat untuk tameu'en alat lawen, tameu'en alat musik, gitar, biola, seruling, kan? Na manfaat, tapi hana geurestui lé syara. Maka han jeuet cit jadi manfaat nyang maksudah. Maka salah saboh daripada manfaat nyang maksudah nyoe bukon hanya untuk takonsumsi, tapajoh. Na nyang barang untuk takalon. Na ticém, han jeuet tapajoh. Tapi na manfaat nyang geurestui lé agama untuk tacok, bak jih untuk takalon warna-warni bulée jih. Kan? Alheuh nyan, nyan maksudah. Alheuh nyan cit barang nyang kadang-kadang manfaat jih untuk tadeungoe su. Na cit ihi ticém nyan hana göt. Meureubôk. Hana that beda ngon lé kan. Meureubôk, tapi ka jeuet na manfaat maksudah dan jih suci walaupun teukeudi memang tapajoh tasi ticém meurak teutap bangké. Teukeudi ka maté. Tapi, karena jih kon kategori benda najis dawaman, tapi najis watée ka jeuet keu bangké, maka watée tabloe berarti ticém meurak bunoe, berarti na manfaat nyang maksudah inan untuk kalon-kalon warna-warni. Nah, jadi, tuan mengambil kesimpulan, hukum menjual binatang yang tidak bisa dimakan, maka bertafsil surah. Pertama, kalau bernajis lagée anjing, nyoe hukum han jeuet. Meunyoe hana meunajih, na manfaat laén nyang kon pajoh, nyan boleh. Tapi meunyoe hana manfaat sama sekali, nah, itu tidak boleh karena tidak ada manfaat yang maksudah pada syara. Nah, nyoe jinoe kana Gohlom binatang-binatang barô nyang dipeukawen, kadang-kadang jeuet keu hiasan, tapi han jeuet tapajoh. Nah, berarti meunyoe manfaat na bak hiasan dan jih kon kategori najih. Sabab meunyoe asèe ngon bui, ha, nyan uroe gohlom maté kon ka meunajih. Ha. Mat pulom ka maté, ka leubeh asyaddu najasah, leubeh brat beunajis. Maka nyoe kheueh jawaban daripada lôn tuan, meunyoe bak cuntoh asèe bunoe han jeuet, monyet takira meunyoe hana manfaat nyang maksudah, tidak boleh. Tiong, meunyoe tiong nyan jeuet karena na manfaat su nyang bisa ipeugah haba, nyang bisa taintifak, nyang jeuet tapeubloe takala watèe udép, takala watèe maté, han jeuet lé karena ka jeuet keu bangké. Inoe mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mi, peue takheun, ya, tameulakèe bak Allah nyoe meutashéh oleh Abu Julu ilèe, nyan kiban jawaban dari saya, yaitu Abati Aramiyah. Kepada Abu, tanyoe persilakan dengan segala hormat. Terima kasih. Masalah kata-kata kehormatan ka jeuet tabonceng bak pertama mantong, tapi ikut mantong hana lé, hana lé teuulang. Kehormatan keunoe, kehormatan keudeh ka jeuet bunoe mantong. Cuma jinoe masalah pertanyaan nyang ka lheueh neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramiyah. Yang pertanyaannya, binatang han jeuet pajoh, han jeuet pajoh asoe jih, peue jeuet tapeubloe dan pakriban huköm tapeulihara. Alhamdulillah, jawaban ka jelas. Ya, meunyoe na manfaat jih. Mana bacut, tinggal lôn binatang nyoe na dua, terbagi dua lah. Nyang han jeuet pajoh asoe nyoe na terbagi dua. Nyang saboh macam najis. Nyang saboh macam teuk kon najis, walaupun han jeuet pajoh asoe. Ma nyang najis ka jelas laju, tamilék han sah. Sementara untuk sah jual beli, syarat pertama lé beumilkon, beumilék, beuatra, baru sah tapeubloe. Cuma nyan sebagaimana contoh nyang na di sinoe, anjing nyan han sah milék. Karena nyan peubloe ka jeulaih han sah, leubeh lom han sah. Sabab han jeuet tamilék nyan, najis. Ngon peulihara ék jeuet. Nyan, peulihara meunyoe na manfaat, miseujih anjing nyan ka muallam, ka tapeurunoe, nyan huköm jeuet peulihara. Tapi peulihara untuk tapeurunoe lé untuk na manfaat, kon peulihara lagée tanyoe peulihara. Biasa tanyoe peulihara nyang seubahagian kon peurunoe, peucit untuk sama-sama udeb ngon jih. Kiban sama-sama udeb ngon jih nyang ladum. Karena hana muphom bideueng syarak, nyang ladum geupeulihara atra nyan di rumoh. Enteuk canca di rumoh rhot u yup, ijak jih bèe eungkôt, ilieh lé jih. Enteuk jak cok aju peuék u rumoh. Pakék lom canca nyan. Nyang meunan cit laén-laén. Nyan untuk sama-sama udeb ngon jih. Nyan huköm han jeuet. Barô jeuet tapeulihara, tapeurunoe, beusampoe muphom jih nyang talarang, teuh talarang beuteupeue, teuh tayue pih beuteupeue, barô jeuet tapeulihara. Nyan binatang lagée nyan. Demikian binatang nyang seumacam teuk nyang han jeuet pajoh, tapi jih suci. Nyan mudah-mudahan jeuet peulihara, artinya na manfaat lagée nyang ka neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramiyah. Na manfaat jeuet peulihara dan sah tapeubloe. Meunyoe ka tamilék, ya, mudah-mudahan ka tadrop lagée nyan ka tamilék. Tapi meunyoe asèe bunoe jih han sah milék karena najis. Karena syarat mabèk barang nyang tapeubloe, nyang peurtama beumilék, nyang keudua beusuci. Maka meunyoe hana sah milék karena najis, tamah lom hana suci, ka jeulaih peubloe nyan han sah. Meupeulihara nyan keuh meunyoe na manfaat, mudah-mudahan insya Allah jeuet tapeulihara, tapi untuk bermanfaat. Meunyoe peulihara meunan mantong untuk imeayang-ayang aneuk-aneuk miet ladôm nyang hana muphom droe, hana muphom masalah agama, nyan aneuk miet geutanyoe nyan aneuk atawa cucoe, imeayang-ayang keudroe ngon atra nyan, nyan huköm jih hareuem. Hareuem peulihara. Ya, karena hak ék pisah antara, ya, hak dengan batal. Hanya demikian lôn rasa jawaban bak ulôn. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mi kana jawaban kan? Artinya